muchachos, qué bueno que me trajiste a tus amigos. Trajiste a tus amiguitas. Están lindas. Yo no le junté a nadie. Usted me obligó. Viejo cochino. Así empiezan todas. Nomás acostumbran al dinero y a la buena vida y aflojan. Muchachos, para mañana quiero la lana de la mercancía. Y ustedes, chavitas, mañana las quiero aquí, a la misma hora. ¿Me entendieron?